Laban ne ra ket aon da zen. Mont a ra Laban dreguz e kram ar prins bihan sotoni. Bouh! Ne ket gwall spontet ar prins bihan sotoni laouenet a welet e vignon gwell a zo ken. Oh, ne ran ket aon dit memes. Da belec'h eet la bolina. On devez haon kaer e oa e Kastel Milaon. La bolina a oa o tibi leng gegin. Laban hag ar prins bihan sotoni a c'hoarze ken a ken o sellet eus la bolina o c'hoari gant ar boued. Ne oa ket gwall laouen mam tasman koulskoude. La bolina. Peus ket debret ni tra? A glabous peus gred er gegin. Daou e vo dias kot a listrip a vin meo kibela la bolina. Ur veladen e hastel. O nouzi e oa var Kastel Milaon. Ed e oa Laban hag ar prins sotoni en ul lec'h kuz an veet gato. Ahe, e hellen sellet eus ar pezh a c'hoarvee, hep bout gwelet. Fenouz e oa ur vignonez o veladenni a rouanez. A rouanez a oa loc'henni gant i hastel kaer, a gant an tasmantou. Ma hastel, zo a hastelentet, gouderez? Mignonez keir ne gred an ket en tasmantou. Me dalch gant an drache a diskwel ding un tasmanta. Un eusvil, un an gwir. Milimina zo et divarvel, an tad nedelek.